Selamat hari Minggu madihita amanginang. Nang masuk ma prosesi perhalado, pangido hami dohot hormat, jongjong mahita dingin atabe. Mau lihat tema hudul mahita saluhna. Huria nani haulongan ni Tuhan Yesus Kristus. Na yang masuk mahita tu parminggu atas. Tapahaho marohan ng pikirata. Tapuka ma parminggota maride mahita siya buku ede nomor 577 ayat 1 dohot 2. Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni ton di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon di dok Tuhan ni. Pajojuam muna maahu. Lau martangiang tuau. Jala tangihonok kumahamu. Jala luluam muna maahu. Laus jupa kamu. Molotung dilului hamu au sian nasaro hamu na jadi jupang hamu maau. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na so hatu dosan.
Holan alan yasin roham sabing do ubahen atar bahen hami marpungu di julom. Marsada ni roha hami martangi yang tuho di bagasan roha nasitong. Ale Tuhan debata molo adong dua menang tolu halak marpungu marhite guarmu. Lehonomu do na pinangido nasida. Ale Tuhan pasau ma bagabagami. Tangihon ma pangiduan nami. Lehon ma tau hangolion nami. Lehon ma dihami sa leleng dihaseng enok kami, parbinotoan dihasitongan mi, doho dihanguluan sa leleng nileleng na, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari dimahita. Tangion hamuma pati ni debata di minggu sadarion ima sian pati paupaton doho lapatanda. Pati paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dinonomari ma ulahamu nasasilonmu. Alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah debatamdoi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari i. Manang anakmu pe manang borum. Manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halape na magebati hutam. Ay di naonomari do ditopa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di hari papituhoni. Di baheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jehovah ari paradianan nai, jala di parbadiai. Dia do lapatan ni, odo. Ikon dihabiari rohata di bata. Jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang tois rohata diajar nasian hata ni debata. Ikon badia hata ni debata di rohata. Jala ikon ringgas rohata tumangyakon. Dohot mangguruhoni. Songoni masahat na. Rak mangidogogo mahitalaw mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata. Say pargogoy mahami. Mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Mari dimahita. Tatopoti mado sa tatu adopan ni debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jalan abonar.
parasi jala partarup ni roha, jala nabasar doho. Say pangulahi maruham midahami, di baheni say sama sudedo sanami. Danga dong nahu pangasaan hami dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasaon hami tujolom. Di baheni pasonang jala apu lima hami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata bagabaga taringo tu hasesan ni dosa. Isebe mangaluhon akan na pinili ni debata. Debatado na mamitori. Ise do na madabu uhum hamagoan. Kristus Jesus do naung mate. Alay dadaholani. Naung mula mangulu do. Jala disiamun ni debatado iba na mangodihon hita. Hasang nga puma di debata na dikijang. Amen. Mari di mahita. Hata ni debata, turpuk di ariminggon, tarsurat di Job 30, mamugka siyan ayat 26 saha 30. Tajahama marsika sore. Molo martangiang ibana tu debata, jadi asia-asian nama ibana. Jala patari dihaonon na bohina tu ibana, mardongan ulupolop. Jala pasuangon na tu jolma nagalei, hati goranda. Balik imana paluahon hosaku, asa unang turun tu baha bagasan hamagoan, jala matas ni rohang uluku marnida hatiuron. Naing manugihon to di namulak siyan hamagoan. Asa dipatiur rohana marhite siyan hatiuron ni hanguluan. Alay molutungadong do pesulam siya lusam mutuau. Haruhatahom may. Ay dipangidorohaku naing mamitoriho. Alay mo homa ato manangihunaw, si maho, asahot agad so ni masahat na, martuado akan natumangihon hatan ni debata, jala naupeopsa. Amen. Mari di mahita. Tuhan
tahatidak ko mahata hapor siyaw tay. Songon na di hatidak ko nidong hata sa hapor siyaw di sa dok portibyon. Ra mahita madok. Au porsea di debata Jehovah. Ido ama pardugo na suatu dosa. Na tumapalangi dohotan. Au porsea di Jesus Kristus. Anak di debata Jehovah na sasari. Iman na timohon di Samaria. Na gabi-gabi siya ton di Parbadia. Andorang sorgo. Ido tuhata. Na tumawon na berli. Di pangulungan ni 100. Na mati terpajan libana di hapon sila. Na tuwa tu berbetul di kamu. Na mulak magulu di hari katulungan. Na manaik ke surga. Lau untuk siapa di debata Jehovah. Manaik parugo na suatu dosa. Di sini ibana penuh surga. Mau menyalat dan mengulu. Au sehat dia. Jalan sadar dia dan dia. Uria akan yang Kristus akan dia. Doa dia sesat dosa. Doa dia kena mati. Mulak mengulu surga dalam nama mati. Doa dia membuat rasa sudah. Amin. Tabigay maide puji-pujian sen kor ina Kamis diuduti dohot kor kantate domina.
tabege matiting di tongah-tongah di huriata. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Horas madihita saluhutna amang dohot inang. Tatangihon ma tikting ni minggu ta sadarion. Ima di minggu rogate 10 Mei 2026. Kosong sada, goar ni minggu ta sadarion ima minggu rogate. Namar lapatan Martangiang. Topik ni minggu ta ima dang matcohot Martangiang. 02 Pandidihon Nabadia jadwal khusus. Di hari Minggu sadarion, Minggu 10 Mei 2026, di parmingguon pukul pitu WIB, nunga di patupa huriata ima Pandidihon Nabadia jadwal khusus tu sahala dak dana boru. 03 Parhalado pensiun Manang Purna Bakti. Di hari Minggu sadarion, Minggu 10 Mei 2026, di parmingguan pukul 10.00 WIB, di Patupa Huriata do pelepasan tu amang Situa Karmel Tapubolon SEAK na pensiun sian hapar haladoon. Tapatupa do papungu pelean tu jolo, di parmingguan pukul pitu, pukul 10 dohot pukul 10 WIB. Tapasahat ma peleani sian ias nirohatta. Duk sidung parmingguan pukul 10.00 WIB di Patupado acara ramah tamah di ruang serbaguna. Pinangido tusude parhalado, utusan ruas ganupwik, utusan dewan-dewan, seksi dohot utusan punguan kur, asaro mandohoti acara ramah tamahi. 04 Pertangyangan wik. Huriata patupahon tepartangyangan wik di Bagasan Samingguon. Ima nomor sada di hari Senin tanggal 10 Mei 2026 di wik 10 pitu naman jabui ima keluarga 1. Keluarga Alexander Manupak Pandapotan Nenggolan Inata Silvani Yohana Borusinaga. 2. Keluarga Litong Abraham Pangaribuan Inata Rotua Magdalena Borusimanjuntak. Nomor 3 keluarga Situa Hulman Simanjuntak Inata Sanur Boru Pangaribuan. Masuk jam 10.00 WIB maringanan di ruang serbaguna. Nomor 2 di hari Minggu tanggal 10 Mei 2026 pertangyahan di WIK 10.4. Naman jabui masada keluarga Situa Insinyur Juliantus P. Tobing Inata Heni Saurma Boru Siregar. Nomor 2 keluarga Nyonya Hutapea Rosita Boru Sitopul. Nomor 3 keluarga Nyonya Butar-Butar Tiurma Mularia Boru Tapubolon. Nomor 4 keluarga Joni Hasimanjuntak Inata Maria Francisca Boru Pangaribuan. Masuk jam 10.02 WIB maringanan di gedung fasilitas gereja tak. Pinangido turuas wik 10.4 dot 10 pitu asaro mandohoti partangyangani. 05 jadwal ibadah parningotan Ari Hananaik ni Tuhan Yesus Kristus. Ibadah parningotan Ari Hananaik ni Tuhan Yesus Kristus ima di hari Kamis tanggal 14 Mei 2026 sada sekolah minggu masuk pukul 7.00 WIB berbahasa Indonesia. 2 ibadah remaja masuk pukul 10.00 WIB berbahasa Indonesia. 3 ibadah umum pukul 7 WIB berbahasa Indonesia. 4 ibadah umum pukul 10.00 WIB berbahasa Batak. 5 ibadah umum pukul 10.00 WIB berbahasa Indonesia. 06 Panitia Revitalisasi Gedung Gereja, Fasilitas dan Lingkungan Gereja HKBP Pasar Minggu 2026. Duksidung tiktingon tabegema sosialisasi sian panitia
marhite penayangan video. 07 Pangebation ni Huria. Di hari Minggu nanengro, Minggu 17 Mei 2026, borhat do punguan korwek sada. Ni Huria ta lau mangebati Huria HKBP Gedong, Resort Kelamat Jati. Dinalaho rapak marminggu dohot patu begehon ende, kur puji-pujian di parmingguan pukul 10.00 WIB, na niuluhon niamang Pandita Rijon Malcolm Siahan STH. 08 perubahan nama paduan suara KUR. Mamuka Minggu Sadarion, Minggu 10 Mei 2026, paduan suara mana KUR WEK 2, nunga resmi berubah nama Ima Gabe paduan suara mana KUR Agave 2. Jala diinformasihon ma tuhita saluhutna ruas ganup WEK, boido parsidohot gabe anggota ni KUR on. 0 Konven Distrik HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Konven Distrik Pelayan Penuh Waktu Keluarga Pandita Pensiun Dohot Keluarga Ina Sarfat Sah HKBP Distrik Walu DKI Jakarta bulan Mei di Patupa di hari Senin tanggal 10 Mei 2026 masuk pukul 10.00 WIB sampai dengan selesai maringanan di HKBP Jatiwaringin. 10 ibadah kos dohot perayaan Paskah Komisi Perempuan dan Anak PGI Wilayah DKI Sektor Jakarta Selatan tahun 2026. Ibadah dohot perayaan Paskah Komisi Perempuan dan Anak PGI Wilayah Sektor Jakarta Selatan di Patupa di hari tanggal Selasa 12 Mei 2026, maringanan di Wiladatika Cibubur, Jakarta Timur. Pukul 10.00 WIB sampai selesai, peserta 10 halak utusan Ganup Gereja. 10 sada Dewan-Dewan, Dewan Koinonia Seksi Perempuan, Bunga Altar. Na para dehon bunga altar di hari Minggu Sadarion, Minggu 10 Mei 2026, Ima Sian Keluarga Situa Karmel Tapubulun SEAK Inata M Boru Sitanggang. Ima ucapan syukur ditambah ni umur dohot pakubasion Situa lelengna 15 tahun 7 bulan. Wek 10 pitu. Mauliate ma di pasat huriata lam ditambahi Tuhan ma pasu-pasuna tu joloan ni arion. Dewan Marturia, Seksi Sendik, Pertemuan Persekutuan Baca Alkitab, Pertemuan Kelompok Pembaca Alkitab di Patupa di hari Selasa 12 Mei 2026, masuk pukul 10.00 WIB. Hal-hal yang akan dibahas kendala-kendala yang dihadapi selama 1 tahun, ikut kelompok baca Alkitab. Pinangido tusude peserta asaro mandohoti acarai tiktingon ma songon undangan. 12 dak danak nasorang. Di basa-bason tuhatta do sada dak danak boru di keluarga Hiraldi Parlinggoman Erikson Siboya SEMM, Inata Juliana Wenika Judit Boru Sinurat SEMM. Nah di hari Senin 4 Mei 2026 Sian Wek Walu Hipasdo dak danaki suak songoni nang natorasna. 10 tau ruas napinda. Sada mamuka Minggu Sadarion, Minggu 10 Mei 2026, pindah do ruas ni Huriata Ima, Yoel Beckham Lepsi Hasiholan Siahaan, ruas ni Weksada, pindah tu gereja HKBP Menteng, Distrik Walu DKI Jakarta. Nomor 2, mamuka Minggu Sadarion, Minggu 10 Mei 2026, pindah do ruas ni Huriata Ima, keluarga Berlan Rubainza Simanihuruk, Inata Purnama Sari Pardosi, Rap Dohot Sahalak Yanakon Nasida, ruas ni Wek 2, pindah tu gereja GKPI Resort Buhit. Tolu,
Mamuka Minggu Sadarion, Minggu 10 Mei 2026, Pindado Ruasni Huriata, Ima, keluarga Formen Lois Alberto Nenggolan, Nata Grace Misrani Bangun, Rabdohot Sahalak Yanakon Nasida, Ruasni Wek 10 Tolu, Pinda Tugareja HKBP Resort Ciputat, Distrik 20 Sada, Banten. 14 ruas ni Huriata nama ulang tahun. Saluhut ruas nang Parhaladu HKBP Pasar Minggu Pasahaton. Selamat ulang tahun ma Tuhamuna saluhut ruas nama ulang tahun Hatu Tubu. Dohot nama ulang tahun Parsaripeon. Mamuka siang tanggal 10 Mei 1 10 Mei 2026. Goar-goar nama ulang tahun Boima Taida di buku Warta Jemaat. Hatani debata nagabe ojahan nilas nirohatai dienet dosian pesalmen 10 sada. Sai pabotohon mudo tuau dalan hangoluan. Sunma las niroha diadopan ni bohim. Akka hasudungan niroha masa di siamunmu saliling-lilingna. 15 ruas namar sahid. Tuaka ruas namar sahid na dirawat di rumah sakit, dirawat di Jabu, rawat jalan, dohot akan namar sahid, menahun, dohonon namima saidi pasu-pasu tuhat taima sude pangubation na dinyalo jinalu muna. Tibu malum parsahitoni. Tatangyakon mana sida, asa tibu malum sian parsahiton. Daftar goar-goar na di bagasan parsahiton, Boima Taida Jalatajaha di buku Warta Jemaat. Tikting naso jinahahon dohot parhepengon ni Huriata Boima Tajaha di buku Warta Jemaat naung di parade Huriata. Songonima tikting dihita di bagasan saminggon. Buah-buah dihita, nak kiningan dibagi dua amplop lau papungu pelean, alai holan amplop pelean papungu pelean tu situana pensiun do na tapasahat. Molo amplop revitalisasi dangadong tu revitalisasi di Parminggota Sadarion. Jadi holan amplop tu situa. Sadanai ima kantong paduahon. Mau lihat tema di tasaluhutna, tabegema sosialisasi sian panitia revitalisasi marhite tayangan video. Horas Amang Inang serta saudara-saudari yang terkasih di dalam Tuhan kita Yesus Kristus. Hari ini saya menyampaikan satu kerinduan besar yang lahir dari kasih, agar rumah Tuhan yang kita cintai, HKBP Pasar Minggu, menjadi tempat ibadah yang semakin aman, nyaman, dan layak bagi seluruh jemaat, anak-anak sekolah minggu, para pelayan, dan setiap orang yang datang mencari penghiburan serta kekuatan dari Tuhan. Kita bersyukur karena Tuhan menambahkan jemaat dengan luar biasa, sejumlah 1.052 KK atau 3.183 jiwa. Dan setiap minggu sekitar 1.000 jiwa hadir beribadah di gereja ini. Belum lagi berbagai kegiatan rohani, PHD, pengumuman kor, kepanitiaan, dan kebaktian lainnya. Dengan pertumbuhan ini, tanggung jawab kita juga bertumbuh. Gereja wajib memberi kenyamanan dan keamanan bagi jemaat. Namun, kita juga perlu dengan rendah hati melihat keadaan yang ada. Masih terdapat kebocoran di ruang ibadah saat hujan, penataan kabel listrik yang perlu dirapikan demi keamanan, kebutuhan modernisasi sound system agar firman dan pujian dapat terdengar dengan jelas, serta penataan lingkungan gereja seperti pagar dan kebutuhan partisi rolling door untuk ruangan serbaguna. Bahkan hasil audit tahun 2025 pada aspek kesehatan dan keselamatan kerja gereja juga mendorong penataan fisik gereja, kerapian ruangan untuk mencegah tersandung atau terjatuh, kebersihan, pencahayaan yang memadai, lantai yang tidak licin,
serta instalasi listrik yang tertata dengan baik. Karena itu, Parhalado dan panitia telah berembuk dan dengan penuh pertimbangan memutuskan untuk melaksanakan revitalisasi gedung gereja, gedung fasilitas, dan lingkungan gereja, bukan untuk kemewahan, melainkan demi keselamatan, kelayakan, dan keberlanjutan pelayanan. Adapun pekerjaan yang akan dilakukan mencakup yang pertama, perbaikan kebocoran dan pengecatan gedung gereja serta ruangan serbaguna, yang mana terakhir kali dilakukan di tahun 2015 dan kini telah kusam dan pudar. Yang kedua, perbaikan tembok atau dinding, pagar, dan gerbang karena kondisi sudah miring dan berpotensi membahayakan. Yang ketiga, perawatan dan penataan gedung serbaguna, termasuk pemasangan partisi rolling door agar dapat dimanfaatkan lebih optimal. Yang keempat, perbaikan dan penataan instalasi listrik di gedung gereja dan di ruangan serbaguna agar lebih aman dan tertata dengan baik. Yang kelima, pergantian sound system ruang ibadah yang sudah sering mengalami gangguan. Dan yang keenam, perbaikan kamar mandi lantai 2 gedung fasilitas agar tidak terjadi genangan air. Amang dan Inang, saudara-saudari jemaat yang dikasihi Tuhan, revitalisasi ini bukan semata tentang bangunan. Ini tentang anak-anak kita yang beribadah di sekolah minggu, tentang orang tua yang membutuhkan kenyamanan, tentang jemaat lansia agar tidak tersandung, dan tentang ibadah yang hikmat tanpa gangguan, serta tentang kesaksian gereja di tengah-tengah masyarakat. Maka kebutuhan dana untuk pekerjaan revitalisasi ini adalah sejumlah 1.526.157.998 rupiah yang akan dipenuhi melalui yang pertama, kontribusi jemaat atau tok-tok ripe sejumlah Rp750.000 per keluarga. Yang kedua, melalui janji iman. Dan yang ketiga, melalui persembahan dan dukungan lainnya dari jemaat, punguan kor, serta simpatisan. Pelaksanaan dimulai Februari 2026 dan ditargetkan selesai pada akhir Juli 2026. Sehingga berkat atas berlangsungnya revitalisasi ini dapat segera kita rasakan bersama. Mari kita memberi dengan hati yang tulus, bukan karena kewajiban, melainkan karena kasih kepada Tuhan dan gerejanya. Tok-tok ripe adalah wujud kebersamaan kita dan janji iman adalah doa yang diwujudkan dalam tindakan. Untuk kontribusi jemaat dapat disampaikan melalui sintua lingkungan atau calon sintua di wilayah atau langsung ke rekening panitia. Dapat disampaikan melalui Bank Mandiri atas nama panitia HKBP Pasar Minggu atau dapat menghubungi panitia yaitu Amang Sintua Haga MH Simatupang, Amang Marcos Lumban Tobing, dan Amang Jiwana C Simanjuntak. Kiranya Tuhan yang mempunyai gereja ini melembutkan hati kita. Apa yang kita taburkan bagi rumah Tuhan, Tuhan sanggup mengembalikannya dalam berkat bagi keluarga, pelayanan, dan generasi kita yang akan datang. Mauliate, Tuhan Yesus memberkati. Sebagai wujud keterbukaan dan tanggung jawab pelayanan, setelah ini akan ditampilkan foto-foto progres kegiatan revitalisasi agar seluruh jemaat dapat melihat secara langsung perkembangan pekerjaan yang sedang berlangsung serta bersama-sama terus menopangnya dalam doa dan kasih. Tuhan memberkati.
Tabege makor puji-pujian. Sian lansia dohot kor ama.
Tapa punguma peliata, kantong sada A sada B. Thank you.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti hati-hati doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tadi. Amin. Horas ma dihita saluhutna. Moliate ma di Tuhatta natotong mangaramoti hita huriaon. Isudegul min di pangulutta siganupari. Songolinang diaka pakubasion ditonga-tonga ni huriaon na saya totong ditupahi didongani jala di parrohahon debata dumu tunamanuru akan aposona marhubas ditonga ni huriaon terpilih do belasan tahun nasalpu amang situa Karmel gabe situa di tonga-tonga ni huriaon jala laos di bagasan minggu tesedario minggu rogate ma patopaon ni huriata ulau nabalga ima paborhat pensiun situa tunasida. Jadi macegudang las ni rohata di bagasan obason di minggu rogateon laos naing makatai ma de batatu hita di las ni rohata di tikion marhiti jamita na dienet sian surat ni Apostel Paulus tu huria Kolose bidusada ayat sia saat rodi ayat saplopa taringot tu tangiang mau nak kamangina ujahaw ma dihita takasma tatangihon songonom ma didok disi dibaheni duku bege hami i yang macohot nak kami tu mangyakok kamu jala mangido asa digohi di hamu patas ni roha manadalomo ni rohana marhite-hite nasa hapistara do habisuho partodion asa marparangin atama di Tuhani hamu gabe halomo asitutu jala marparbuehon nasa ulaon nadengga laos gadda di hamu panadaud di debata gabe margogo situtu hamu hobbar tu gogo ni hasangapon naing makorhon nasa habengeton doho labbas niroha mardongan las niroha madok moliate mahamu diamai naung patauhuk kamu majalo tohap na dibagasa katiuroni si teanon ni akan nabadiai ainung nga di roro hita siya gonggoman haholomoni jala di paucat tita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana di bagasan ibana do adong di hita haluauni ima hasesaan ni akka dosa ima sahakna hurian itu hata songon naurun nakaning taringot tutangyang do jamitaon ima na dibaritaon di son nasai toktong dang marpacohota dang macohot Apostel Paulus manangyakon ruas ni huria Kolose na jului hati-hai si Paulus di bagasan urungan doiban. Jala dakya dibereng secara tatak mata akaruas ni huria di Kolose. Alai adong kontak batin perasaan nama cajonok aladong perantara ni si Paulus do huriai ubana adong perhatian sian Apostel Paulus. Imam marhiti si Epafras. Jadi sebagai sakurungan di do Apostel Paulus sai totong do iba nama nanyakon huria Kolose ala taringotu tangyang do turpu jamitaon di patujuru ni jamitaon dohono matuhi tak kamanginang macari ko situtu do tangyangi di ngolukta siganopari di partikianon lumubi nan di ngolukta marsugut haduan lobi do rikko ni tangyangi di ngolukta molo di patudos manang sian songo rikko ni ho satu daging songo rikko ni aek tu suas-suanan lobi sianima peranan ni tangyang tu ngolukta fungsi ni tangyang pakorhon ni tangyang dihita jadi macari kodo maka ngoluhot tangyangon anomma di bagasa jamitaon tatangihon sungod dia do harua
uban neka ikor-ikotian nomor tangiang. Napaduahon di patujulon ni jami taon di paingo dohita akaisi do si tangyakon otta. Sai do holak kita tatangyakon. Sai do holan na jonot tuhita si tangyakon otta. Oppe redungat don taringot tu tangiang. Dungi na mangihut ahado na rumikot sa sitonga. Bamolo uju martangiang pasti do adong lampiran na ima pangiduan. Permohonan. Bahkan adong gona martangiang tanpa pendahuluan langsung mangidu. Jadi molo adong pe pangidu di tangiangi ahado na rumikot. Sa situng nga si pangidota tutuhani di tangiangta. Dukon ni edak sudi tangiang di tangihod debata. Bohado bayanota ahado nariko si parrohaonota si patupauta di ngolutaon asa lomoro hang debata di tangiakta. Asa di tangihod debata tangiakta. Jadi adong opak poin na kaning hal-hal penting taring utu tangiangon na perlu boto ota gumulata jala au honota. Hurian itu hata isini jami taon binaritaon matuhita hurian itu hataon dihita saluhuna. Di paboto na Apostol Paulus do naso macho tiba na manangyakon huria Kolose dang ala naso denggan ruas ni huria Kolose mace dengga kiam malah amangina. Di haporsiaon na mangolu do terus haporsiaon ni huria Kolose. Hobar tu barita laporan ni si Epafras sahala pangisi ni huta Kolose na porsia tu Yesus ala ni pangajaran ni si Paulus. Saya jodoh mengunjungi si Paulus tu hurungan di penjara Roma. Di sini marong laporan tu si Epafras ala memang ala ni ulau ni si Epafras nama berita nauli di Kolose gabe dong mau huria lau si bana dong manguluh kuria di Kolose. Jadi songo dia keadaan di huria di Kolose saya diceritahon si Epafras do tu si Paulus molo ujulau si Epafrason mengebati si Paulus manikir mamereng tu penjara. Jadi si anima di bege si Paulus berita ni huria Koloseo denggat do. Maca denggakian. Oparto laporani di pabotoh do yang huria Koloseo ruasna denggat do haporsiona. Mangulu do haporsio. Taringot tu holong takat sien na sida marsi haolongan. Sien na saroha. Taringot tu sedani roha takat sia seda roha na sida. Songo sada huria, songon huria na parjolo na jolo gereja mula-mula. Gereja nama Muhai, gereja huria bona. Si sada roha do nasida denggat do sudi. Holong ni roha di nasida do, haporsiao di nasida do, pabahenan na denggat di nasida do, hasatiao tu debata di nasida do. Sahab mabaritei baro masih Paulus. Baitangyak ko mahuriai, jala di do ibadah ma di surat nai. Ganutok kiddo dang macho ho tau hami manangyakon hamu. Amanginang biasana akan naso dinggat ditanyakon asa gabe dinggan. Aleo dinggat do basa pole ko ditanyakon di mana. Aharu nariko di sini. Perlu manonor renungat dihita kuriani tuhata. Ima barita turpu jami taon di konteksna si Paulus na manangyakon kuriai. Di sima taida rupani ahado na dipangilu si Paulus si lehono ni debata tu huriai. Songodalan ni si Paulus mangodio kuriai ahado diula si Paulus alus na tangiang. Di bagasat tangiang ngai songodalan na belahu mangodio kuriai ahado na rumikot na marga dipangilu si Paulus takas do di bagasan turpu jami taon di padar tuhita. Alani huriani tu hatta ah mananai si lehono ni turpu jami taon tuhita si auhonot tadi tonga-tonga di ngulut taon si patupaut tadi ngulut ta ngaparjulu macariko do tangiangi udok nakaning lubi sian songo riko ni ho satu daging songo riko ni ai tu sesuanan songo nima rumikot tangiangi di ngulut ta tu ngulut ta ahama dasar rabana di do songo ni naparjulu saya lihat kamangina tangiangi do dalata lau makatai berkomunikasi tu debata. Nama sahai macai sihul hido rohani anak rato molo lau tu perserahan marudupun nato rasna.
Ulu masay tangis, gabi say marsak ma, baik na di hutan atau rasna, baik na di pangaratoan, anak na mangarato, alanya masih ulia buasa masih ulian, basongonima arsak na songonima, tabas itaunon na marsai ison, alanya dangarung nabui dalallahu komunikasi. Alay dung arong telepon, arong nabui pengiriman surat jasa, pengiriman surat menyurat, gabi bui ma denggan, isas sonang. Terjadi ma komunikasi na denggan, arong ma hubungan na denggan, komunikasi na denggan, gabi ulima, aka penguluni na disan, doho na dison. Era songonima rikko ni tangiangi songod dalatta makatai berkomunikasi doho Tuhani. Ay molo ngalam denggan komunikasi ta, hita pe molo jujut kita makatai tu jolma dalam jono doro hatta tu ibana, gabi lam talir doro hatta tu ibana. Sipata molo halak na asing medebu, ijulut ta mebir hita mengurupi apalagi di kota on. Alai molo apala hiata dongani makatai, apalagi molo jujut kita makatatai, mulu kecelakaan ni, mulu Jakarta mebir mengurupi anggo hita data peduli langsung kita urupi. Alanya ala denggak komunikasi ta doho tibana. Jadi songonima fungsi ni tangiangi, songonima dampak ni tangiangi dingolutta marudup debata. Molo ngasai tapak ke martangiak kita tu debata gabe jono ma debata tu hita, ilium marohana tu hita, gabe memora mahita di pangatoyon na di pasu-pasu. Molo di Psalme 145 ayat 10 didok, Tuhan dekat pada setiap orang yang berseru kepadanya. Tuhan itu sejauh doa. Songon komunikasi dui. Molo larong komunikasi jono ma parsauran. Molo jarang komunikasi lam dao ma parsauran. Laos marha maranggi, laos sabutuhei, laos sainai. Molo jarang go komunikasi gabi lam dao dui. Ale molo sering komunikasi solhotian, tidak tempat yang membatasi. Songonido hita do debata, molo tahangolu martangiang, molo tahangolu tangiangi, jono ma debata tu hita. Bukan soal situasi ningolu, dan persoalan di dia hita maringanan, isido debata to tong. Di bagasan holo ni roha, maparroha kita, molo nunga, tahangoluhon na martangiangi. Sesering apa kita berdoa, sedekat itulah Tuhan kepada kita. Seakrab itulah Tuhan dengan kita, dan seperhatian itulah Tuhan akan peduli terhadap doa-doa dan hidup kita. Dungina mangiut hurian itu hatta, molo didok na kaning rikko ni tangyang ini tonga-tonga ni nguluta pakorhonna na umarga di hita ima, laos marhite tangyang ido hita bui pasahaton akka pangiduan. Pujian, pasangapod debata, dohot lampiran-lampiran pangiduan. Ay didok Tuhan ido pangidu hamuma. Dang nama dok rupani dang iboto Tuhan yang narikok di hita. Alena naing pinangidu ni Tuhan ibo hado hita, maka porsiai bahwa komunikasi yang baik dengan Tuhan, sikap yang baik terhadap Tuhan itu adalah kunci bagaimana Tuhan akan memberikan hati kepada kita. Mulirok kope pangidu hamuma, sana lehonon nado, ay iboto Tuhan itu sasitongan narikok di hita. Alai na di pangido tua cak kita bagaimana kita berkeyakinan kepada Tuhan. Marha porsiao tu Tuhani, jala pasahato dirita tu Tuhani, marite hite komunikasi di tangiang. Jadi tangiang itu dalat talau mangido si pangiduan. Hidup bana di Apostol Paulus di Filipio pataya onom. Una mahol so kamu agi aha, sadok pabotoh kamu ma, pangiduan muna. Di bagasan, tangiang, mardongan, roha mauliati. Hele-hele mardongan roha mauliati. Jadi ima riko ni mabar riko tangiangi, argado tangiangi, di tonga-tonga ni ngolutta. Riko mana perjulu hita maka ngoluhon tangiang.
Jadi di hita namalas martangiang baunang madihirin rohana itang yod debata tangyang ni. Ege bidodo debata. Dang ibigi suarat tayo. Ege dewi mana nomor lapatan dang dilio berohana tu hita. Namangihut hurian itu hatta di pabotodo tu hita marhite turpu jam hitaon bohado akaisi do sitanya konota. Somalla kamanginang namaola mananya ko joloma. Apalagi mananya ko kalak na sutatadda. Mananya ko kalak na sohiya tabiring. Na siya pa jupang dotita. Maul hiya duing. Baru mananya ko nalilabuk tapi hita maul. Lapitatadda. Mananya ko hahanggi na mungkin. Ahong guna lupa. Mananya ko pariban na kakak beradik. Pun na lupa. Jadi namar tangiango sa situ nga kamanginang. Dadan yan holan nariko dihita tanya konota. Ikut tanya konota do akadongata saha porsial. Iko martangya pangodiano do hita sipata kamanginang manangnya ko kala na sutatadda. Baro hita boy mangodihod dongan tadda ni holong ni rohata tu nasida. Mangodihod dongan martangia pangodiano marado pedongata na saha porsiaon ni mana parjulujo sitanya konota asing ni dirita doho aka jolma na solho tu hita ya na kota keluargata aka hahanggita asing ni perlu do hita manangiakon martangiang pangodianon berdoa syafaat mendoakan orang lain ale parjulu ma di poin parjulu isi sitanya konon tonon ima donga saha porsial. Amang inang bahasa songoni nakaning udok rupani. Bahasa say ganutiki tanya ko si Paulus huria Kolose. Somalla akan aso dinggad ditanya ko nasa dinggan. Api o dinggad di sudi ha porsial na holong ay si di sudi. Alus nakamanginang jalai do riko nahita masih tanyangan. Mananya ko dongat ta saha porsial. Berdoa syafaat untuk gereja-gereja. Berdoa syafaat untuk semua orang Kristen. Alania alusna hurin itu hatta. Molo apostol Paulus madok tu huria Efesus biduonom ayat 10 sere ayat 12 dohot ayat 10 elu. Takasdo di paboton apostol Paulus di sini ada kemungkinan kuasa-kuasa kegelapan akan merusak pendirian orang-orang percaya. Jolma na porsiai. Segaan ni huaso hahulomon. Kenakanlah seluruh perlengkapan senjata Allah supaya kamu dapat bertahan melawan tipu muslihat iblis. Karena perjuangan kita bukanlah melawan darah dan daging, tapi melawan pemerintah-pemerintah, melawan penguasa-penguasa, penghulu-penghulu dunia yang gelap ini. Melawan roh-roh jahat di udara. Berdoalah setiap waktu di dalam roh. Dan berjaga-jagalah di dalam doamu itu dengan permohonan yang tak putus-putusnya. Untuk segala orang kudus. Jadi rikot do HP. Ala sarupa do musutta. Si seda musuh do hita. Ima huaso hahulumon si bulisi. Perlu do HP hita masih tangyangan. Manangnya kodongata saha porsial. Ai si polisi terus doi berupaya laho manai akan porsiai tu hahulumon. Alani perlu kita saling menopang, saling mendukung, saling mendoakan. Berdoa syafaat untuk sesama satu iman, sama-sama orang Kristen. Dang namar sitihan, dang masih parwaruan, si ulau ni huria sama huria. Bukan membeda-bedakan, membanding-bandingkan. Ale bohado huriai sesama halak na porsia masih tukol-tukolan masih tangyangan asa ro de bata mangaramoti ganu palak na porsiai mengalinggomi laho melindungi sian usaha-usaha serangan-serangan roh jahat ima huaso hahulumuni ati heyak kamanginang memang adong tantangan di huria Kolose tiki. Denggado nyan dope hati hai, denggado hati hai huria Kolose.
haporsiaon na holong alai. Adong di sinuain hati-hai tantangan sian perbarita na uli pergagap ajaran-ajaran sesat na mengajarhon taringot tu hal-hal na manulak taringot tu Yesus Kristus alai na makaporsiai aka poda-poda haportibion aka poda-poda aturan-aturan na sinuan ni aka jolma. Tu tantangan doi nanaing menyusup tu huriai. Alani huriai itu hatta boharo asa nang buy masuk mempengaruhi haporsiaon ni huriai perlu ditanyakon, perlu didoakan. Asa ho haburjon nai, ho haporsiaon nai, ho holong ni rohanai. Ini tapi tak halomo cong ni, debata pedang di halomon. Sapala naung ditai tu hati uron, unang benian, mulak tu ahulumo. Buada sa bui songon ni, songon wujud ni kepeduliata, tu akadong atas haporsiaon, perlu mahita. Martangiang tu nasida, manangiakon nasida. Alani akamanginang, unak kola dirita beta tangiakon, marhiti jamitaon. Doho maka dong atas haporsiaon na asing, gereja-gereja kana porsia na asing, asa totong didongani debata nasida, dilindungi dari pengaruh-pengaruh, cobaan-cobaan dari kuasa-kuasa iblis. Namangiu si tanya konota ima akadongan naso sahaporsial. Kita perlu do hape mananyakon akadongata naso sahaporsiaon. Mola Apostel Paulus madokon tu si Timotius congonon. Di sana Timotius 2 ayat 1 ayat 4. Pertama-tama aku menasihatkan, naikkanlah permohonan doa syafaat dan ucapan syukur untuk semua orang, untuk raja-raja, untuk semua pembesar, agar kita dapat hidup tenang dan tentram dalam segala kesalehan dan kehormatan. Itulah yang baik dan yang berkenan kepada Allah Juru Selamat kita, yang menghendaki supaya semua orang diselamatkan dan memperoleh pengetahuan akan kebenaran. Kemudian itu hatta jadi akadong atta naso sa porsiaon ipe, naso karisten ipe ternyata ikut tanya konot taro. Asa dibukay mana rohana, majalo tuhatay. Asa tabba bilangan ni na dipalua. Asa tabba bilangan ni na pinalua ni Jesus. Ido peranan ni huria kamanginang. Molo taida hajongjongan ni huria bona. Dukot turut di purbadia, di hasasar ni di purbadia, iteranggo na tardidi 3.000 halak perjulukan akamanginang. Peristiwa Pentakosta pitorong na porsia 3.000 halak mana tardidi ima huria bona di Jerusalem. Di baritaho do di siak kamanginang ditabay de bataro ganu pari marhite huriai akka bilangan ni na pinalua. Nomor 8 tabba do akka na porsiai masuk tu huriai tabba ruas ne baru. Alania hak kamanginang. Memang dipatuduh kuriai do dirina. Songon. Dalan alak ni debata. Lahu maju akajolma na dihaholo modope tu hati uron. Dengan sistem parsauran di huria bonai. Parsauran nai di bagasan. Holong ni roha. Saroha sa pikiran. Padao akka perselisihan. Membuang pemicu-pemicu perselisihan. Dan arong kesombongan. Jadi molo arong di sini nama saya harta ugasani ima milik hatopan, milik bersama. Molo arong artana itu akan dibagi untuk gereja dan itu akan dibagikan sesuai dengan kebutuhan gereja. Rakmangan manasida napugus pemangan, namora perakmangan, sada manasida sude. Iberi kala masya luar, ulinai persaurannya lahon. Jadi ala dibereng dengga persaurani masih hawolongan. Ganu jojor jauh nasida patupa pertanyaan rak manga disi rak marulaun nabadia di bagasa sada ni roha bagabi jamita me itu akan asing gudang mana tertait masuk matabba ma ruas ni huriai masuk ma ruas ni huriai tabba ma bilangan ni akka na pinalua. Jadi songoni mana kita hurian itu hatta hajonjongan ni huria nuain di portibion lang songoni gudang na ikolobi siap pertabani jol mana porsia di zaman ni Apostel Petrus harusna natabba gabe masuk siutok Kristus.
Molo sudedo huria mangulaon-ulaon na imana parjolo. Patuduhod dirina gabe sira. Doho panodang tuna humaliang na marhite cara gerak ni huriai. Sada rohana di padau perselisian tidak ada membanding-bandingkan. Dan arung diso masih asangan si bagasa sada ni roha padau aka hal-hal na memicu perselisian di bering halakima tebuni halak karistenon. Jadi gabe gudang mana tertarik neng masuk. Mulunuaing na banggan gudang suku naing gabe hela ni halak Batak. Na gudangan nuaing siya nakasuku-suku na asing bangga mulunaing parumain ni halak Batak. Mulu na julu dang apala songon hidup molo di Indonesia ka bangga do molo parumain ni halak Belanda mana kan? Marang hela ni halak Belanda bangga do te? Bangga do kan? Bangga do molo naing hela ni parumain ni halak Amerika kan? Ala bohado molo parumain hela ni halak India mana? Amanginang, orang mencari yang terbaik. Orang pasti memilih yang lebih nyaman. Mula diberi kalak, tabuhia diberi sada komunitas, sada persaurani, gabe jamita daya tarik doi na ditebarhon menebarkan pesona me itu akajol mana di homoleangna. Gabe pingin majol mai, gabe alak Batak manyanau, gabe helane alak Batak manyanau. Ma, inna suku Jawa ma. Mohon persetujuan ma. Ini menantu ini orang Batak ini. Wah, mantap itu. Orang Batak sekali nikah itu sampai mati. Begitu. Mau gimana pun orang Batak itu, tetap dia mempertahankan pernikahannya. Dungi di bereng malak Batakon. Orang Batak ini bekali ya. Meninggal pun manortori katanya. Nyewa musik, saking banyaknya uangnya, bukan hanya pesta sukacita menyewa musik yang mahal, 6 juta, 10 juta. Duka cita pun sewa musik, saking banyaknya uangnya. Ada yang manortor sawer 50 ribu, 100 ribu. Ada yang meninggal 3 hari di rumah duka atau disemayangkan di rumahnya, ibareng warga Eropa nih, ganu pari, go kalak Bataki ro. Mereka 3 tijul mana? Ibu kan orang Bataki ini persatuannya ya. Ira mabay ini, gabe pingin mana sida, anggap pindah suku dang mungkin kan? Suku awa. Alay nang manyan, adong manyan hubungannya, gabe adong bagian ni alak Batak imana. Naik kelani Batak mah, nang marbesam mah tu alak Batak, manang nanang parumain ni alak Batak mah, ima muludi di bereng kan? So ini manuaing posisi ni alak Batak di pandangan ni banyak suku di Indonesia. Ibu tamu di teh? Aku bigi-bigi berita na hidup. Songon itu. Bahkan di luar negeri, songon itu. Piga utada, ala bulada, marparometo boru ni halak Batak. Piga utada, marparometo boru ni halak Batak. Tetangga nami saya ada, di Bandar, kayak kumah, lahir di Bandar. Mandi pe, dia inalitu doi bodari. Ba mulu mandi sih, mubang madok nasing kan. Dok kalapa nama dia bu masuk na, dia bu tu bodari. Mulu kalapa nama toras kamu bang di. Itu tuh rak mubang mulu malono, mengukur julmai mubang imana rak mubang madok kalapa nama dia. Alai boido, gabe hela nih, halau bulat deh. Jalanan gabe magon, rutin do mulai saya 1 tahun. Nomor 8 bukan orang yang mati segan hidup tak mau. Nah baga-baga ada sudi. Tinggal ada sudi. Kos mau disatar di sekolah teologi. Di jolo-jolo namion, jolo ni kos namion, ada warung-warung kecil. Sederhana keluarga itu. Baga-baga apa? Nah lah bulan dah. Baru Pak Daga. Dan berita sama ni. Hurian itu hatta luar biasa. Alania, alai bering, mantap ya doa Batak kubah. Tarbarita tu dia. Tortora, ulosna, sudah pada kemana-mana di mancanegara. Edena, Patriona, main di berbagai mancanegara. Amang inang, songoni banyak kuriau nanti. Songoni manyan hita. Asabui songoni memang ikut ale dorwata manang yakon.
alahi. Una kola dirita tatanyakon. Tahaolongin nasida. Asa doho nasida tong tertarik dibuka rohana. Asa ibuka nasida rohana majalo tuhatai. Alaihu mata patuduho persaurat tahun dengan dibering nasida. Molo dibering ngomar sidang gura do batu. Wala, betahun beda ge lari do nang isoni pe lu lari. Boro-boro na di luar neng masuk. Nang di bagasap pe neng madlojok tu luar. Itu teh nama saya songoni do dia. Una sappe dong istilah song si nama saya. Di gereja mu masih gotilan inna kan. Dang di son di gereja dia ngana masih gotilan. Jangan sampai seperti itu. Ale bohado hitau boy membuat kalak muse gabe siuto Kristus marhite naolo hita manangyakon nasida. Hurian itu hatta na mangihut. Ada si pangirot tanom marga sa sitong na. Asing inakaning hita manangyakon dirita anak ta, keluarga ta, si solho ta, baru pihalak na asing dong ata sa porsiaon, dukuni hita manangyakon dong ata na peso sa porsiaon, manangyakon panggong-gomita do kan asing. Sunari na mangihut na nang sidono na tu hita, ba, bohado hita, dito nga to nga ni ngulutaon, taringo tu pangidua ni, ahado na rumikot si pangiduta. Kan, bagian nitang ngo gudang. Pujian. Itu kan? Pujian. Panidangnya taringo tu debata, pujian tu debata. Dukun ni muse adong ma pangiduan. Dukun ni disertai dengan doksologi lah ya, doksologi. Ala horo debata para siroha. Horo itu doksologi. Jadi molo pangiduan ma. Molo di bagian ni pangiduan ni. Ahado na rumiko sa situnga si pangidota tutuhani molo uju pertanya kita. Molo marujah kita tuhatanya Apostol Pauluson, nabinan Apostol Pauluson, jala borak musihita tu pada narubi nabinain ni si Salomo, aha na dipangido. Songoni si Paulus pe aha dipangido ibana silone debata tu huria Kolose. Songoni mana kita kamanginang di paboto tu hita sa situnga hal na rumikot si pangidot tatutuhani sarupa masong na ni si Pauluson, nabinan ni si Pauluson, doho na pinangido ni Raja Salomo. Ima roha na patas. Hikmat. Roha na patas atau hikmat. Kasi bata hita molo martangiang apitur pangidua taringo tu taringo tu dagikto do nariko juga. Tuhan yang borat tami noaing tutuba. Alani pada sudi akka ador na elit ipinggir delani. Una sappe adong ador na mga bati nama na mga rabas giling-giling nami sutung madebu hami. Naing manyasiat tami unang aron yan nanggolutik sa dape siya kamyon sauti pe kulit namin unang naluti Tuhan. Tuhan nang buka usaha ba pajon sukseson menghasilkan 30 hali sian modal usaha hasillah. Tuhan atuwi ngamarasotak kami leoma anak perjulu itu diatur kan. Leoma anak perjulu bamolo nang leono mu boru baboru pitao muse na mangihut ale muluboy anak maduin na mangatur muse kan. Amang inang sa sitong na luar biasa do nadapok ni si Salomo. Sikat ni si Salomo. Salomo itu minta 1 dapat 1000. Itu teh. Salomo minta 1 Tuhan berikan 1000. Tapi molo songonido tangyakta tapangido 1000 saya dapat belum tentu di leon. Itu teh. Ini umigon. Molo sistem dagang lebih baik saya beruntung 500 perak tapi banyak itemnya yang terjual. Daripada untung saya dari 1 item begitu banyak tapi itemnya hanya 1 yang terjual. Amang inang bisuk do di jalo si Salomo. Hikmat.
Ali Salomo hataho maana sila nakutuho ameri si Salomo baliw matuhaw abisuhon. Patas ni roha asa buyaw manibang banguluhon bangsoon. Roma de bata alay di pangidoho lehono kumatuho. Apatason ni roha. Dohot nang naso pinangidomipe lehono kumatuho. Gajang numur hamoraon do hamuliaw. Kalau luar biasa kan? Saya dari jalo si Salomo, ale gudang ilod de bata. Jala itu narumikot si pangidot tadi ngulutaw na kamanginang. Alana dengan hikmat, siyan patas ni roha, gabi gudang ko hape na uli na buita patupa, na buita makorhon gudang akan adengga si jalo tadi nguluta. Ay muluta jalo do holan hai pason, ape inasingat kita gabi rugi, bago na ni. Wala nita pagi dulu jadi ay pasot tu sana, alay sa sisi kita rugi kan. Lebih baik patas ni roha. Ujungnya kita berbijaksana melakukan berbagai hal sehingga di sini kita tidak terlalu rugi, bahkan mungkin akan mengarah ke keuntung. Ini juga mengarah ke keuntung, ini juga mengarah kepada keuntungan. Pada saatnya nanti keuntungan itu akan membludak. Saya datang pangido dapat ta 1000. Jadi akan menginang. Unang lu hita panonor pangido te seda Tuhan omma papukon seda usada 70 papuna sajo mi mana martangiang wala mangido hamalotu papuna o tu papuna dekya di dokon lehom Tuhan patas ni roha tu akapino parhos sudi asebo tu manibang na dinggan na roha asa iulahon lomo ni roham. Iri narumiko sa situng akamanginang si pangidota baik tu dirita keluargata yana kota pauputa akka dongata, dongatubuta, doho akka tangia pangodiano nasing. Asa dileho debata patas ni roha. Molo nunga tajalo habisuhoni se debata patas ni roha di tonga-tonga ni nguluta. Akka nasing pe maruan namai akka mangidang. Lehono ni debata dui suditu hita. Na parpudi nagajak ku jamito. Atir kenalo iso perjamita nagajang-gajang. Tapi sundo bu taruh apa pang si maruan kan ini mang iso tam todongnya mang situ Karmel kan ini mang amang pe mengakui do kan gagajeng jemi itu kan dak salah oh na parpudi nama kamanginang parpudi nama dah saya bermajuda jadi ahado na perlu si paria hatta edak sudi tangiang ditangihod debata itu teh setuju di tesi Aro na perlu si paria hatta tujulan narion di nguluta. Asa lomoro hanya dia bata odo di bata manangyo tanyakta. Na parjula ka manginang. Naing ma adong dihita roha natakas makaporsiai huaso ni Tuhan. Dang roha na ganggu. Ikunang go dihitai. Ikut tahu nguluhod doy. Roha natakas makaporsiai Tuhan. Dang merdua haporsiaw. Dang marganggu ni roha. Ikon yakin do. Huaso ni Tuhani na mangalusi tanyakta. Dohot na manggohi na mangalihon aha na sidang tahaporluhon. Jadi ikut takas do haporsiota. Mulu alang-alang go haporsiota do pi. Tado rupani ati behan noni yalusi Tuhanin nahita ati beha sudi. Barang tangyonon natanyakta. Napaduahon, inak kaningani hujahan ni teologi na Yakobus sere onom. Napaduahon, siyang Psalm 50 sere sa pulisia, didok disi, ikon siyan iyas ni roha do hita martangiang, do siya sere ni roha. Ikon ang do dihita roha na iyas. Dan para kalakal dohot tor ni roha serep ni roha namangokuhon ala ni Tuhan do cudi dan ala ni gugu ko Tuhan ahamay barhu maribako kalakan ikonang go serep ni roha tangyang honon ni Tuhan ni matanya dukon ni martangiang siyan na parjolo hita patupa hamubaw ni roha bertransformasi. Jadi
Na dulu sebelum adong praktek sekolah SMP na masih hamil teh. SD dunai. Mencoba penghubung suara, ima takar-takar do bonang, kan itu kan? Takar-takar do bonang kan? Jadi molo makatai sana lo na molo do jalurra ibigi beriban. Ale molo ngison waing tiga pasang takar-takar na dihubungkan dengan bonang. Nyon kupake makatai HP nama jalo iberiban nyambung gak? Nyambung go suaraki dan nyambung. Jadi songoni donang upatudos tu jalur lahu mangiahi saya ada tujuan kota. Molo naing lawau molo naing borha tahu tujuanku naing tu tajuk karang HP lakakku menuju Surabaya sahak doau tu tajuk karang dau harus kembali molo salah do jalurhu kembali kepada jalur yang sebenarnya kepada jalur untuk mencapai tujuan. Jadi songoni mangulut tong molo tapangi do pasu-pasu ni Tuhani berarti koni dalan ni Tuhani do hita molo nang idalan ni Tuhani mu bajo hita baru petangi tayakta masuk kita tu jalur rel yang sebenarnya. Asa bui ta pajupang do Tuhani, asa komunikatif kita, asa adong apa chemistry antara kita dengan Tuhan. Jadi kau masuk jo kita tu jaluri. Jadi mulai jalur nasing gope hita, jolo mucak jo hita sini. Nomor 8 adalah perubahan, ada pertobatan. Baru petangnya Tuhani, tangi akta. Hui mata jahai sian pesalme nono plonom ayat 11. Dukon ni konolo hita manesa dosa nidongan. Jojo di hita martangiang. Olu si pata hola di formula ni tangiang tadokono. Ale Tuhan, saya sama dosa nami asau nan terabat. Itu ti. Tapi sulu manesa dosa nidongan. Nah dendam terus tua bangga, tua di ina, kedung. Sampai bawa mati. Merdumi tan orara. Tapi tangiang itu terus di. Saya sama dosa nami asau nan mga beti dia kapasu-pasum. Tohorak kamanginang. Mga beti dui. Doho naso manesa dosa nido ngape mga beti do ternyata. Jadi saya tanya debata tanya akta saya dosa nido ngamak kamangina. Di Markus 10:25. Dungi patuduhan hau duhot tatu debata. Berdoa dengan terlebih dahulu menunjukkan ketaatan kepada Tuhan. Dukun ni pasato pangiduata hobat tulo mani rohani Tuhani. Ya doa martangi yang ngamang inang songonon. Tuhan. Songonon majahatnya tuau. Bagaimana tertutup Tuhan. Ya ada martangi kita soni. Dau? Masa jujur rumah. Tuhan kejepian dan lagi zaman. Oh merdabu dia itu sih ya songoni. Ya? Ditanya tuh ada mencelakai orang. Orang berdagang majon. Jadi agak maju dagang ikan anon di siamunna. Ya birang ope, ibangun oma, alanga baju, ibangun tibo, ibangun tibo, lonong mati tiga nyokan. Jala sikaknya lo kopi asing atong manerbeng go, songgak. Apa lo? Inna tu sona lagi leng usaha na kan. Bamartangi yang mo, Tuhan ini biar ko si tao nukon. Ina kan. Biring malaki ngai dibuli-buli au. Bajo kentungan usakon 100 kali lipat Tuhan. Asau jago sa kalahon. Unang lomo-lomo na asong saan na anon hubay kalahi parjoran inna. Itang itu adi. Urin itu hata. Baru saya tanya Tuhan tanyakta pagi rumah. Dia na hobar tulo mani rohani Tuhan ini. Jangan berlebihan meminta sesuatu. Leo madihami hanguluan siap hari. Bangsa Israel di halongonan dan arung sisi panganon 40 tahun dah sida. Tuhan memberikan manna satu hari untuk satu hari, kebutuhan satu hari dikasih satu hari. Ali budu dah sida 1 tahun kanan 40 tahun. Jadi ngulut taupe, una kolso kamu lagi aha. Jangan kamu khawatir akan apapun juga.
Jadi hamu akan aporsia ina jadi surupani haru aporik namar tonga-tonga langit isariho dia bata lama hamu. Hamu akka siotik haporsia. Jadi lani bata pasama pangiduata obar tolo mani rohani Tuhani morong atapatupai tangi honon nama tangi yakta lomo marohana di tangi yakta. Amang situa nami, amang situa Karmel Tapubulun, do dinang. Moliate ma di pakubasyamu na sa lilingod di huriaon, takas do di hobasyamu, di patupahamu pakubasyuni, jala aka nani hubasam muna sa marparbuhi mga tujuluan na riyon. Sa luhu na akan natapatupa, tutuhani, dang magoposong oni alay gabilasan di bata di marparbuhi, jala lehonun na do parbuhi na dayong muna tujuluan na riyon. Margugo mahamu, dinalaho manguduti lakaning ulo muna, nakpesyan haparhaladon, di rutinitas ulaon hasituaon, pesyuk kamu, patotong ma, leo kamu rohamuna, songon na rin dyan nakaning masitangyangan, berdoa syafaat, asa sudi pakubasyo di urion, tuakatikin na nengro, tetak mardalan, dohot, denggan. Paso-paso tuwa manang inang berusi tanggang, na mendukung terus ulaon haparhaladoon na niulan niya masitua Karmel na sa lilingon. So nganinang yan ako mo ng pinoparmuna. Amen, martangiyang mahita. Mauliate ma dihatam na baliya ili Tuhan, sungod dalam mo mamakulingi hami mangajari hami, pabotohot tu hami taringot tu riko ni tangiyang. Doho makanguduhot tangiyang nang manangyakon akadungan nami. Pergugoy mahami lau mangulahosa. Di bata Jehovah manami, di bagasat tikyon patupaon ni huriam do, acara paborha pesiun situa, tuna posom amanami situa Karmel Tapubulun. Muliate matuhan, upasaha rohanami, dihasini roham, naong manudo pabangkit na sida gabi ula-ulam nasa lilingon marhubas di huriamo. Pasu-pasu matuhan na nihubasan na sida. Asa makorho perbuhi pangulo haporsiyaw ni ruwas ni huriami na hinubasan na sida nang tuakatik kinarero. So ngoni manang naposomon nang inanami inang burusi tanggang. Naong mangulahon pakubasyuni. Diurut nila kaning ulo na sida tujulan na rin homa na masuk-masuk. Na marguguyihon na po sa midoina nami pasu-pasu ng akenak kon ng pinaparabi. Di ba tayo Jehovah manami, di ba sa tikyon tayo konon nami do kadungan nami na marsahi na dirawa na di rumah sakit. Di madina nami inang titibur si tanggang ama sa butar-butar ama situ rito randustisihan inang situa John Forest Panjaitan Borusinaga inang si Dauro Borusilaban amang si 20 si Macuta. Pumatuan na masuk-masuk sudi tangan ni dokter paramedis. So ninang akauba si panganos sinumon nabongot tu pamatang na. Asa makkoron hamalumon ibuy na si dati bumulak tu bagas na si dabi taruli di haipason. Pasu-paso ng akadongan namin di masa pemulihan. Dodongan namin na rawat jalan na sa rutido pe maruba Tuhan. Oh matuhan na masuk-masuk manupay sudi pangubatin na sida. Lehom mahai saroni. Lehom mahamalumon tu na sida ganuk marsada-sada. Do diaka dongan namin ng liling marsahit naso ra jupak ka malumod dope. Lehom mabengit ni roha di nasida doho roha na makirim. Tabay matuhan gajang ni umur roha na patas tua kadungan nami na marulataho di bagasan na sa minggon mamakya kapartikian na tinabami sidalan na sida tujulan na riyong. O matuhan na manguluhon na manupahi lakan ng ulo na sida tabama akalas ni roha si idol na sida siyako diudu ni lakan ng ulo na sida rin. Debata manami paso-paso masudi pakubasyo dito nga ni huriang patulus may hobar tulo mo ni roham sa ato humaday ng tudinami sa luhut akabiru-biru na pinarmaham mo lumubi di hami hakayoy pasaminggon nang sudi akka na porsiya di sa doportibion ho manamanggongo pami ganuk marsada-sada ramoti daging ng tudinami so ninang akadungan namin na diduru dube naso mga roha porsiya ukka matuhar roha na sida giya man sida ulo majalo ho di roha nan digulo na sida asa tabba bilangan ni akka
Nama dua inorhon ni pakoko bumi. Oma kanyang nabi nahu pasatami to dopamu mga sauguan anakmu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kemudian itu hatta pada di mapiliata pilihan 2 dohot amplop ucapan syukur tu situata na pesion sedarion. Tapasa mehu maredesian buke di nomor 700 ono pulusia. Thank you.
Purene tu hata masuk mahita tu acara pabor hato situa pesiu naman situa Karmel tapu bolon marede mahita. Hamu akadongan sahuria dari sadarion Minggu 10 Mei 2026 pabor hatot tama amang situa Karmel tapu bolon pensiun sian hapar haladoon hobar tu hatot tuan nani aturun di huriata HKBP tamadoi tamadok mauliate tu debatasi ala asido tolong di rohana namat dongani nasida di sudi pakobasion saliling mangula di huriaon di pasu-pasu tuhata masudina penatu panasida di pakobasioni bahe sangap di goarna jalalas niroha di huriat tahun tuhata mana mangiring-iring manugu-nugu jala mangaramuti nasida nang keluarga di nama dalani masa pensiun nasida tua kaari na mangibu bardomutusi tabigi majolo surat keputusan di Perdita Resort taringot tu pensiun nasida. Surat keputusan pensiun Sintua nomor 01/02.1 5 Romawi 2026. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, berkedudukan di Jakarta, menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan-peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat tentang masa pensiun penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP Pasal 43 ayat 6 poin 6 halaman 194 tentang pensiun penatua HKBP memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun, memutuskan dan menetapkan nama Sintua Karmel Tampu Bolon SEAK, tempat tanggal lahir Balige 7 Mei 1961, ditahbiskan di HKBP Pasar Minggu 31 Oktober 2010. Pensiun dari penatua karena telah mencapai 65 tahun. Atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas penatua diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Pasar Minggu, Jakarta Selatan pada tanggal 10 Mei 2026, Huria Kristen Batak Protestan, HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu, Pendeta Resort, Pendeta Region Malcolm Siahaan, STH, tertanda tangan dan distempel.
Riwayat pelayanan sebagai Sintua di HKBP Pasar Minggu. Nama: Sintua Karmel Tampu Bolon SE AK. Tempat tanggal lahir: Balige 7 Mei 1961. Tanggal baptis: 28 Mei 1961. Tanggal sidi: 22 Februari 1976. Tanggal menikah: 16 Mei 1995. Nama istri: Rosemary Sarlan Boru Sitanggang SH. Tanggal ditabiskan menjadi Sintua: Minggu 31 Oktober 2010 di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Tanggal pensiun selaku Sintua di HKBP Pasar Minggu tanggal 10 Mei 2026. Pelayanan sebagai Sintua: 1. Ketua Seksi AMA tahun 2008 sampai dengan tahun 2010. 2. Sintua Week 17 tahun 2010 sampai dengan tahun 2026. 3. Koordinator Seksi Dana Panitia Pesta Gotilon tahun 2010. 4. Seksi Acara Hiburan Panitia Pesta Gotilon tahun 2011. 5. Sekretaris Umum Panitia Pesta Pencarian Dana Pengembangan Sarana dan Prasarana Gereja HKBP Pasar Minggu tahun 2012. 6. Koordinator Seksi Acara Hiburan Panitia Pesta Gotilon HKBP Pasar Minggu tahun 2013. 7. Seksi Acara Hiburan Panitia Pesta Gotilon HKBP Pasar Minggu tahun 2014. 8. Seksi Acara Hiburan Panitia Pesta Gotilon HKBP Pasar Minggu tahun 2015. 9. Anggota Seksi Pendidikan Dewan Diakonia tahun 2012 sampai dengan tahun 2014. 10. Anggota Seksi Musik Dewan Marturia tahun 2014 sampai dengan tahun 2016. 11. Koordinator Seksi Setting, Editing, dan Percetakan Buku Sejarah Jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu tahun 2019. 12. Koordinator Bidang Pengawasan Pekerjaan Panitia Pembangunan Gedung Sekolah Minggu dan Revitalisasi Gedung Pendukung HKBP Pasar Minggu tahun 2018 sampai dengan tahun 2020. 13. Koordinator Seksi Lelang Panitia Pesta Gotilon tahun 2022. 14. Seksi Dana Panitia Pesta Gotilon tahun 2023. 15. Seksi Acara Ibadah Panitia Pesta Gotilon tahun 2024. 16. Seksi Sending Dewan Marturia tahun 2022 sampai dengan tahun 2024. 17. Bendahara Seksi Sending Dewan Marturia tahun 2024 sampai dengan tahun 2026. 18. Bendahara Panitia Pembangunan Perluasan RSG, Rumah OB, Dapur, dan Toilet Gereja HKBP Pasar Minggu periode 22 September 2024 sampai dengan 30 September 2025. Pelayanan jemaat lainnya. 1. Anggota Kor Punguan AMA. 2. Anggota Tim Verifikasi Keuangan tahun 1998. 3. Sekretaris Umum Panitia Pesta Pembangunan Gedung Gereja tahun 2002 sampai dengan tahun 2005. 4.
Sekretaris Umum Panitia Pesta Gotilon HKBP Pasar Minggu tahun 2007. Demikian. Hamu amanami Situa Karmel Tampu Bolon SEAK Marhiteon au Perdita Resort HKBP Pasar Minggu Perdita Region Malcolm Siahan Sarjana Teologi dohot atas gowarni sude ruas nang parhalado ni huriaon pabor hatok kamu tu masa pensiun sian haparhaladon HKBP Pasar Mingguon mauliate dohonon nami siala saluhu pakowesio muna nasa lelengod di HKBP Pasar Minggu tuhat tama na masu-masui bahen hasangapod di gowarna tau las niroha di huriana di pargugui didongani debatama hamu madalani partikian si pasahaton la tuhamu jala moliate ma doho tu keluarga inang embor si tanggang na mangurupi saliling manguda di son saya didongani jala di pasu-pasu debatama hamu dohot sude pinopar muna martangi yang mahita ali di batama nami na marhabangsa di Banua Gijang. Nunga di paujak ko huriam di tonga-tonga nami. Jala disuruho akaparhalado makobasi huriami. Pujiun nami do guarmu jala dohonon nami mauliate tuho. Ay horo na paluatson parhalado on marhobas di huriaon na salilingon. Pasu-pasu may jala tukpahi. Asa marparbui gabi hasangapod di guarmu. Bahel las niroha di huriami. Lao soma na paborhaton na sila di bagasa gugo na siya ko. Lao madalani masa pensiun siya na parhalado di huriaon. Pasu-pasu jala pargugoy manang keluarga doho pinopar na sida. Hupang iduhami itu ho. Mga sahogwarnya nakmu. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pasat kami matuhamang surat keputusan Situa, pensiun Situa sian HKBP Resort Pasar Minggu. Langsung surat penghargaan sian Paresesta HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, Amang Pendeta Uluan Nainggolan. Pasat kami mapertikian tudungan nami parhalul partaun, lau pasahaton Cendra Mata Syakurieta. Di Amang Situa Karmel dot Inang urus tanggang perjolo mandok molia tema hita di si Tuhata di Bata di siala si rohana buhita perpungu sadarion di acara pabor haton Amang Situa pensiun sian parhaladoon napaduahon selamat ma di Amang Situa nunga sahat ula tohonan mi. Ya. Selamat ma ala nunga melayani saling 15 tahun 7 bulan. Ala sarupa dohita di Tabalhon. Hima tanggal 21 Oktober 2010. Kami mewakili ruas ni sudi ruas HKBP Pasar Minggu, pasaton hamauliateon, mauliatema di Amang Situa, nang di Inang urus tanggang di siala sude pelayan manmuna saliling 15 tahun 7 bulan. Jala saya tuhata namandongani Amang Situa dot Inang ate mendalani hari-hari pensiun. Alai tong do bui tetap pelayanan di HKBP Pasar Minggu. Holan na pensiun sian partohonan parhaladon do. Alai mulu melayani tetap do bui di HKBP Pasar Minggu. Jala tetap do Amang Situa dah. Jadi di las nidoha jala hamolteni ruasnya HKBP Pasar Minggu pasatami ma songon Cindra Mata
sebagai tanda ucapan terima kasih ala nunga melayani amang situa didampingi dot inang. Otik sosadia las marohani amang situa dot inang manjalosa. Jalan, Mak. Ini masak kami. Mengerti? Marede mahita. Manginang nuaing sa mahita tu acara di nama dohata na perjolo pinasama partikian tu nama dohata sian perwakilan ruas wik 10 pitu pinasama tu amang Syafri Silalahi SHMM. Shalom. Yang terhormat Amang Pendeta Rijon Malcolm Siahaan STH, seluruh Parhaldo, dan seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu yang beribadah pada minggu hari ini. Dalam kesempatan yang istimewa, izinkan saya untuk mewakili jemaat HKBP Pasar Minggu, khususnya jemaat wilayah 17, memberikan sambutan kepada Amang Sintua Karmel Tampu Bolon yang pada hari ini memasuki masa pensiun atau purna bakti sebagai majelis gereja. Terima kasih atas kesetiaan, dedikasi, pengorbanan, waktu, serta tenaga yang diberikan Amang dalam melayani HKBP Pasar Minggu selama kurang lebih 15 tahun 7 bulan. Tidak lupa juga kami mengucapkan terima kasih kepada keluarga yang selalu mendukung Amang Sintua Karmel Tampu Bolon dalam memberikan pelayanan pada HKBP Pasar Minggu. Saya pribadi beserta jemaat HKBP Pasar Minggu mohon maaf Amang, Inang, apabila selama memberikan pelayanan terdapat tindakan perkataan atau perilaku yang membuat tidak nyaman, baik yang disengaja maupun tidak disengaja. Selamat memasuki masa purna bakti sebagai Parhalado HKBP Pasar Minggu. Kiranya Amang beserta keluarga selalu diberikan kesehatan, sukacita, dan berkat yang melimpah dari Tuhan, serta tetap menjadi garam dan terang dunia. Terima kasih, selamat hari Minggu, Shalom. Nuaing pinasama partikian sian name wakili situa pinasama tu amang situa Kiraman Ronald Sianipar SHMM. Shalom. Horas marita saluna Amang Inang. Nah hormati kami Amang Pendeta Rijon M. Siahaan STH, para majelis pelayan gereja
amang, inang, donga situa, do calon situa, dohot pelayan non tahbisan, serta seluruh jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Saya berdiri di sini sebagai mewakili teman-teman Perhaladu. Sesuai kesepakatan dan urutan berdasarkan masa pensiun yang telah mendekati usia 65 tahun. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji dan syukur kepada Tuhan yang Maha Kuasa. Karena oleh kasih-Nya dan anugerah-Nya, kita dapat berkumpul pada hari yang berbahagia ini dalam rangka pelepasan pelayanan Amang Sintua Karmel Tampu Bolon SEAK yang kita kasihi. Pada kesempatan yang berbahagia ini, kita mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Amang Sintua Karmel Tampu Bolon atas pengabdian, kesetiaan, dan pelayanan yang telah diberikan selama ini. Bukan waktu yang singkat untuk melayani di huria kita ini. Pengabdian Amang Sintua Karmel Tampu Bolon kurang lebih sekitar 15 tahun 7 bulan. Dengan penuh kasih, kesabaran, dan ketulusan di tengah-tengah jemaat Tuhan. Segala jeri lelah, doa, serta berkat yang telah diberikan tentu menjadi berkat yang luar biasa bagi gereja dan seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu. Pelayanan sebagai Sintua atau Perhalado dilakukan bukan hanya sekedar tugas, tetapi panggilan iman yang dijalani dengan setia. Walaupun saat ini telah memasuki masa purna tugas sebagai Sintua, kami yakin bahwa pelayanan kepada Tuhan tidak pernah berhenti. Kiranya pengalaman iman yang telah dibangun tetap menjadi terang dan berkat di tengah keluarga, masyarakat, dan gereja. Kami juga mohon maaf apabila selama dalam kebersamaan kita dalam pelayanan terdapat kata maupun sikap yang kurang berkenan di hati. Akhir kata, kami mendoakan kiranya Tuhan senantiasa memberikan kesehatan, sukacita, umur panjang, dan damai sejahtera kepada Amang Sintua Karmel Tampu Bolon beserta keluarga tercinta. Terima kasih atas segala pengabdian. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Atas nama Perhalado HKBP Pasar Minggu. Horas. Nuaing pinasahama partikian mga pusian Amang Sintua Karmel Tampu Bolon, jadi husukun inata na lewat jamahon kolako main. Horas madihita Amang inang pinuji ma guarni Tuhan debata ama anak doto di perbadia napa losok kami jongjong di son paujukon pakubasion nami songon Perhalado di huriani tuhata HKBP Pasar Minggu na taholong yun. Na pinarsangapan Amang Pendeta Rizon Malcolm Siahan, Amang dohot inang Perhalado, dohot calo situa, Rudi Sude, Amang dohot inang ruasni HKBP Pasar Minggu na hinaholongan. Sedarioma ari parpudi di hami marhobas, songon Perhalado ni Puryaun. Kuhilalahami do
Holong ni rohamuna di kami seliling kurang lebih 15 tahun ono bulan. Kami marhalado di Hurayaun marhite dukungan dot kerjasama narapot kami siad damang dainang di sude pakkobasion nami. Alani tama madok maulate kami tu damang dainang ruas ni Hurayaun tudongan parhalado do calo situa di sudi papahena muna nauli narengkan tuhami nasa lilingon mulu pe di sasahon naking perjalanan ni pakubasyon nami di hurien itu hatta olak ni do pe natolap pulau kami asing ni nama kubasi permingguan dot pertanyaan na pinatupani huria di sodo amang pendeta WK Siahan mau lihat tema amang di Razumi Rohanami amang do amak padita do na mang menjadi kami sasitonga gabi situa gabi perhalado dinaro amak padita mangarir tami tu bagas nami di dongani situa wilayah jala laos amang do pangajari kami selama learning kami di HKBP Pasar Mingguan siama kami na diajari amang sahali mengujakon gabi situa jala auma na perjulu sahat tuna basiun sian nania zarani amang alani salinari mau lihat ma di amang pendita nami mau lihat ma di keluarga besar Tapubulun dot keluarga besar Sitanggang nadot marnatapak di Permigota di Bagasan Sedarion di sodo buruku Chris Valentina, Mama Philip. Dukok gabi perhalero kami burkodo nasay toktong madongani pangareron nami mulunayng marageda di Permingguan. Jala ibanaro nasay mengarahkan taringotu paredeon ni bukwede ala organisdo burkon najulu di gerejaon. Kepada buruku Kristania yang mengikuti ibadah ini melalui live streaming dari tempat yang jauh di negeri orang. Terima kasih Buru atas dukunganmu terhadap pelayanan Papa selama ini. Di damang dainang daktagamun sugudang haurangan nami saliling marhubas di Huriaon. Sianuduk dot serep niroha mangido hami asa juha memahami amang inang di sude hahurangan nami. Tangiang masih tangiangan mahita anggiat di lehot tuata di hitas hahipason dot umur nagajang. Iba nama na marmahani hita dohot nama masu hita di sude panggulmiton ni nguluta. Songonima nabui tarpasat tami di bagasa tikyon Butima Horas. Marede mahita laos jongjong mahita saluhu. Thank you.
piliata. Ali di batama namin na di banua gijang, poro haroroan di saluhut silehon-lehon na dinggan, doho nasa ulibasa na mauli utus. Upasahat kami masiyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhok karajaw mo ditong atongan ni huriam do di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang di silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gidjang. Say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajom. Say sao maloma ni roham di banua tongaon songon na di banua gidjang. Leo matuhami sa darion hangolua siapari. Si samadusa nami songo panesa nami. Didosan didongan namardusa tuhami. Unak kami tugihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Jalo hamu ma pasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatamaho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaor homadamena tutodim. Madita manginang, ujuhay matujulo amang situa Carmel do inang, amang inang isom mahita masih jalangan asa laos tapasa ucapan selamat tunasida. Tujulo mahita masih jalangan.